Sister, je sishobora kubona umuntu ariko aradutwara itongo tumubona, tumubonesha amaso kandi tukiriho. Sister, je sishobora kuvyemera. Papa yarapfuye atse rirya tongo, ari kubera rirya tongo. Mama apfa ari kubera rirya tongo. Nguwo na mukuru wanje agiye bikwirikirane. Ase Teddy aribuka neza yuko bose bapfuye bazira rirya tongo. Teddy gamana, nanjye dufashe. Ndabona ndiko ndakora neza, ndiko ndakora ibikorwa neza. Umwe namugize agatungana, hasigaye umwe, hasigaye Siriyake. Siriyake ari ikintu afise nipfuza kugenda gishikeko, bizonsaba ingufu. Nije nkuba natoye umugambi nuko nkoresha Jasmine, ndokoresha Jasmine, ndamuha umuti agenda mureshereshe Siriyake. Kandi ibintu ndabizi azobikora neza, kuko niyemera kumutwara akamubera umugore nawe akaba umugabo wiwe, ndabizi nzoca nshika kuco nshaka cembura udapfa. Ntejeje Siriyake nzomwica urupfu rubi, nzomwica urupfu rubi rubi, kuko mu bibazo mfise nawe nyene arimo. Hama rero mwene wacu, nagomba umbarire icyo wantumiyeko. Muri make icyo nagutumiyeko, urabona ko umuhungu wawe yagira arongore, haca habaho ikibazo bica bituma bihagarara. Ariko icyo naguhamagariye muri uyu mwanya, genda umubwire arongore n'ingoga na n'ingoga, n'ayahandi abantu barahera. Reka nzosubire inyuma, nzosubire kumuhanura numve. Kuva abuze urya mukunzi wiwe, ibintu vyose umubarira ntavyemera vyo gukunda uwundi. Nico gituma rero biriko birangora ingene nshobora kumwumvisha kurongora uwundi mukobwa. Urya ni umwana wavyaye, ni umwana w'iwacu. Urutugu rurakura rusumba izosi. Wewe uraryoherwa no kukuntu wambara impuzu imwe, uraryoherwa no kukuntu ugenda ata birato wambaye, uraryoherwa no kukuntu ubona abantu bubaka inzu bagahengera zihagaze, ukazibona ngabo ngo bararyamye. Wewe genda umubwire arongore, yanse urambwira, jewe nzomenya ico nikorera, kuko impfu ngaha zabaye amayoberane. Inkoni ni inkoni, wumva usamaye gatonya wumva ibikuba butazi iyo bizananye. Rero ikiriho ni ukuri, tabaranya umubwire arongore, naye ahandi hoho turahera. Ibisigaye tuzomenya ingene bikurikirana, kuko urazi ko ivyahora bikoreshwa na mama w'iwacu ari we nyinakuru, niwe muntu yitwa yuko ivyo bintu azoza kuba samuragwa wavyo. Gerageza rero umurondere, ibisigaye jewe ndazi ingene bizogenda. Mwene wacu, urabe neza ntubugire umushire muri birya bintu vy'igipfumupfumu vya mama. Wewe ikiriho genda umubwire arongore, ibisigaye jewe nzovyimenyera. Rero muramu wanje, kaze karibu ngaha mu rugo kwa mushikawe, kwa muramwawe. Rero aha mu gisagara iwacu ukuntu hatunganije, wewe urabona ko uri mushasha, ntuzi ivyaho, uje wuva iyo mu gisagara. Aha hari imico yaho. Aha twebwe nta kwambara ibirato, nta gukabukanya impuzu, nta guhindura. Uhinduye ugakora kimwe muri ivyo, uca ukubitwa inkoni. Rero nagomba ndaguhanure, irya mbere ntuze wigere. Wiyumvira ngo kwambara ibirato, ngo gukabukanya impuzu, oya, ivyo ngaha ntivyemewe. Uca ukubitwa inkoni y'ukuri kw'Imana. Je nk'umutware wa kino gisagara noguhanura yuko wogira ku mategeko yo ngaha. Ego, ndavyumva kandi urabizi ko ndakubaha, ariko nka muramwanje, jewe nk'umuhuni, nk'umugangsta, umufire bangers, je sinshobora kumva ingene mumbwira ko nogenda ntambaye ikirato. Ivyo mwe mubikurahe? Umuntu nka jewe nakuriye mu gisagara, nakuze, navutse ntambaye ibirato, ariko ubu ndi kw'isi y'abazungu, nambaye Versace, hakuhitamwo Gucci, impuzu guhindura n'ibisanzwe. Kandi ivyo navyo muguma mumbwira muri kino gisagara canyu, mukibeshera, mukivugira ibintu bitabaho. Je nta musi ndakubitwa, kandi uwuzonkubita inkoni nawe nibaze ko je atazomboheye amaboko inyuma. Tuzoshira mu ngumi yanse, tujyane amenyo, nzomurya amenyo kw'izosi he hariho hose, ariko nta nkoni wonkubita ngo wijane. Muramwanje, ndagusabe nkuko ndakubaha, ntumvuruge, ntumvuruge. Je ngira usanzwe uzi ukuntu umeze, ntusubire kuzana izo story zo gukubitwa inkoni, zo kuba mu bisagara sinzi uko bimeze. Reka kuhabeshera, ntavyo ndabona. Musaza wanje, ndakwinginze ngo uve impanuro bariko baraguha. Uriko urantegera, waje uviva mu gisagara uhunze amanyanga wakoze, none uje uyakorera yino aha. We ntabwo uramenya, uri mushasha. Gira ku mpanuro muramwawe ariko araguha atari aho naho. Nta vyinshi ndakubwiye, ivyinshi uzovyibonera. Roho narenze ko ari kwa kundi nyene unzanira, nta bindi. Yani buri gihe cose, buri gihe cose, nta kandi kantu we wamuzana. Ubu naho wabimwinjijemo na muramwanje ngaha shemeji atanguye kuzana ihabari, we wamunzanira nawe nka sister. Mara utanguye kwibuka ibintu vy'iyo ivyo nasize nkoze hariya, biriya vyibagire. Nari nzi ko mpungiye mu mahoro, ubu naho utanguye kunzanira ibintu nk'ivyo. None ivyo sinobirandira, ahubwo ndangira iyo nja kwigurira ibangi canke goro ninywere. Ivyo bindi vyo kwigura ntera stress, mbarira ibintu aya ibintu nk'ivyo. Sister, je ntavyo murankunda. Nimba ico kiganiro mwanyicarika, ico kiganiro catumye munyisharika, je ndabisavye ke kubeshera abantu uko batari. Umvise madame wa musaza, umurangira aho yigurira iganje aha amwe iki gisagara nta tayi bahanywera. Aha amwe igisagara nta bintu vyo kuza muraburegwa mwifata uko mwishakiye bihabera. Ibyo muracakubiswe ngo ibirato ngo ntuzokuramo, impuzu ngo ntuzoreka guhindura usubira. Muramwanje, muramwanje, intabwirwa nuko amaso atukuye. Ubu urabimubwira, ubu uramuhanura hakiri kare, aba arafata ingingo. Nimba atavyemera, aba arasubira iwabo iminsi itaramuherana hakiri kare, kuko ikamuherana. Emwe, ndi ngaha jewe, hazogenda inkoni zimuciyeko. Hasha kaje ndabareke nigire, kugira ngo sindaruvuze ndarutaye jewe mwene mutama. Musaza wanje, intabwirwa ibwirwa nuko amaso atukuye, kandi ngo winjira mu kibiri utazi ugaca inkoni utazi. Utigishijwe n'abavyeyi yigishwa n'isi. Aha hantu ntawuzi, uriko winjira mu bintu utazi. Ni ukuri uragowe pe. Utumviye impanuro ariko araguha muramwawe pe, ntibaze bakumbaze. Ariko sister, akazanira umuntu yambaye Versace, boxer nakubise ko Gucci, isengere hejuru, he? Ngo uja mw'ishamba utazi ugaca inkoni utazi. Nzoca umukaratusi canke umugereveriyo nsanzwe menyere. Ehe, utigishijwe n'isi yigishwa n'abavyeyi. Si nk'ako kagabo numva ngo kagenda karakubita abantu, ariko nk'ubu noza numva ngo moto umugongo, nanje nkareka kumuzibura umugere, hano gahonyura nkakavuna nkagacanganya ingumu, ibintu nk'ivyo. Ariko kanokubita kaci nkakata nk'intore y'ubugari, ariko kariko kanzanira ibintu vya, ariko ba sister nabo na muramu wanje ahubwo sinzi ivyo bankwegera, banyivye akabangi kanje, mpamvu banse kundanga iyo nza kukagurira. We ndabona wananiye mu bana banje, we wananiye. Ndakubwira ikintu ukacana nza nakubwira ikintu kimwe, ikintu womenya iminsi naguhaye yaraheze, ahita usigaranye iminsi y'inyongera. Umviza papa, icyo nokubwira cyoco, nta n'umusi nzigera nimvira kuroga. Shuragura utwo twiso neza, umufyuragura ubwo bwiso wewe. Ubu mama yarapfuye, muga nguma ndamubona mu nzu. Je nahisemo gusenga, ntabwo nigeze nisha mu bworozi bwanyu. Bandanye muroga. Wewe iminsi wabayeho si usigaje. Era burya bijya dawe yariko arakubwira ni ukuri kuzuye. Je ntubona ko natoranya umwuga wa dawe, kubera ko wowe utokwemera habuze iki kugira ngo bikunde? Umviza jaja, je nta n'umusi nzigera nimvira kuroga. Nahisemo gusenga. Era mbe wiyumvira ko twebwe tudasenga? Mbe ndakubaze, bajya bose ubona batonda mu rusengero ni ukuvuga ko ata mwuga bafise? Wibaza ko dukorana na bangahe? Nimba ari abo mukorana nimukorana, ariko jewe kizire. Ubu igisagara cose kigira ikibazo cambaye, baguma bakubitwa inkoni kubera mwege. Ubu rero ngiye kuzotangaza ku buryo abantu bose babimenya. Mbiza ndakubwira, uranyumva? Sinzora abagura umutoyi wanje. Dawe yarakubwiye kugira utorane umwuga w'uburozi, warase. Uzi inyungu birimwo canke uzi yuko wobona vyinshi gute? Dufise amabanga menshi. Era ico utazi, sinzorangura umutoyi wanje. Papa iminsi yaguhaye yaramaze kurenga, ikiriho utemeye kumira nkanje nzomenya ico ndagukorera jewe ubwanje. Urakeka ko uzongera gute ndi kumwe n'umwami Yesu? Mwana wanjye siriyake, ndabona mwana wanje agahinda karakwishe. Mwana wanje akira akayi, mwana wanje basi wumve ko umutima wose urira hamwe. Ndakwinginze mwana wanje wakayi, basi wumve ko umutima wanje wosubira mu nda, ntaco tugihindura kuri ivyo. Ndakwinginze mwana wanje wakayi, agahinda karakwica. Umva mama, ndakubwire, n'isukari je ntikinsosera, waba n'umunyu je ntukiryohera, sinumva ikintu na kimwe wokora ngo agahinda mfise mu mutima gahere. Diane wanje yaragiye, niwe yahoramo umunezero. Nkumva no ku mutima ko numva ameze neza, ndyohewe. Nta bindi bintu numva wava umbwira. Reka kwirirwa urigora pe. Mwana wanje Siriyake, ba Diane barahari kandi benshi. Mwana wanje, ndagufise uri umwana umwe w'ikinege imbere n'inyuma. Nta wundi umwana asigaye atari wewe, abandi bose barapfuye barahera. None mwana wanje, nawe unca imbere ndakubona ugende. Mwana, ndagusavye unywa akayi rimwe gusa, wumva umutima ko wosubira mu nda. Ndakwinginze mwana wanje. Ariko mwana wanje, ndakubwira, ba Diane baracariho. Rondera basi uwundi mukunzi urongore, basi mugire mariage, hama muvyara abo bana. Umva mama, ndakubwira ikintu kimwe. Siwajya nahejeje kurongora, vyarahetse. Urukundo rwanje rwa mbere yaragiye, niwe nawe umutima wanje wose, atana akamanyu na kamwe gasigaye. None kuba yaritavye Imana, simbona ko hari uwundi muntu ndi mu mutima wanje ngo awiganzire ko Diane yarawiganziye. Ndindiye nanje aho nzopfira kugira ngo urukundo rwanje na Diane ruzokomereza ahera. Ibisigaye mureke kongorera umutwe. Hariho benshi cyane. Hodi hodi. Hodi hodi em. Hodi hodi. Karibu. Ah. Yesu ashimwe. Amen. Ah, ku mazina banyita Pastor Egide. Ndungiswe n'Imana. Nzanye mburi. Mwafashe mwegeza Imana kure. Mwafashe mwegeza Imana kure. Nayira bahunga. Rero yantumye ati mwihane bwa muve mu bibazo murimwo. Mukozi w'Imana, aha hamaze kuza abakozi b'Imana benshi baza bavuga ubutumwa ngo barungitswe n'Imana, ariko byarase. Nawe uri umukozi w'Imana n'ibirato bizanye mu ntoki, none ubwo bushobozi ufise warungika ngo nampwemu yera bungana gute ko wowe utigeze ubyambara? Mfise ukwizera guke kuko na Yesu yaremeye yisanisha natwe kugira ngo acungure umwana w'umuntu. Ni nacyo gituma nanjye nambuye ibirato kugira ngo nisanishe namwe, ariko mu buryo bw'impwemu ntidusa. Ibi birato nivyo ngira nkorereke igitangaza ca mbere, ko twe twasizwe amavuta wo kubwira umusozi wa musozi yimuka nawe yambara ibirato. Konyene wa mugabo we, nubwo uri umukozi w'Imana urabe ntavura unkwege. Aha abapfumu baraje, abasenzi baraje, abarungitswe n'Imana baraje, bose baravuga, abapfumu barakora, ariko bose byaraswe. Inkoni baguma batike. Ndategetse ambara ibirato. Weregwe reka ndabizane. Hariho benshi cyane kandi muri bo muri abo benshi hariho benshi cyane. Amen. Amen. Hari ico wona ubaye? Amen, nta ngorane. Ndumva ni sawa. Ko nuko Imana ikora, ko nuko Imana yigaragaza. Nta ngorane. Twe twarasizwe amavuta yo kuvuga ijambo rikaba. Ko bino ntitwikoresha, dukoresha n'Imana yo mu ijuru.